Jessica jednie z wrażenia, jak to zobaczy. Na pewno. Gotowe. No, i elegancko, kurwa, raz, dwa, trzy. Siema Jessica, taką mam niespodziankę dla ciebie, że ci kopara upadnie. O, to dobrze, bo chciałam się dzisiaj z tobą spotkać i porozmawiać. No, to elo maleńka. No, to na razie, pa. Kto to był? Nikt ważny. Elo mordo, musimy to zmienić, gówno. Co się stało? Gówno się stało, ma to być zmienione już. To coś wymyślimy, no. Gotowe.